Algo me dice que en el mes de mayo, hordas de españoles despistadísimos consultarán en Google dónde demonios está San Marino, pero la verdad es que la Serenísima República no es una desconocida en Eurovisión, ya que participa desde 2008. Sus candidaturas están dominadas por dos nombres propios, el de Valentina Moneta, cantante nativa del microestado que representó a su país 4 veces, en 2012, 2013, 2014 y 2017, y que consiguió el primer pase a la final para el país en 2014, y el de Serhat, cantante y productor turco que portó la bandera blanquiazul en dos ocasiones, 2016 y 2019, cuando logró el segundo y hasta ahora último pase de San Marino a la final de Eurovisión. Sin duda, a estos dos nombres hay que añadir ahora un tercero, el de Şenhit Zadik Sadik, artista italiana de ascendencia eritrea que ya representó a la Serenísima en 2011 y que fue elegida para regresar al festival el pasado año 2020 y de nuevo en este 2021. La canción que defenderá Şenhit en Eurovisión se llama Adrenalina, un tema de composición y producción suecas que ha catapultado al país en las casas de apuestas. Y para redondear el surrealismo que nos invade últimamente, Şenhit se ha traído para hacer una pequeña colaboración al rapero norteamericano Florida, que inundó las radios hace unos 10 años con temas tan míticos como Right Round, Whistle o Good Feeling. De momento, se desconoce si Florida estará presente en el escenario de Rotterdam, pero sí aparece en las versiones oficiales de canción y videoclip, aunque no esté acreditado. Nadie sabe de dónde ha sacado Şenhit la pasta para semejante despliegue musical y de pelucas, pero de lo que sí estamos seguros es de que ha venido a servir uno de los grandes bopazos de este festival y de que tu peluca, amiga, terminará en el suelo. Cierra el Eurofestín 2021 Şenhit con Adrenalina, San Marino.